Facebook CEO Sheryl Sandberg ya ashi, na tensemba ajanga tangar tajungba kümdaktsüba, aser na malidanga kasa towangwang lidaktsübaji lenisübaji lir. Leadership is about making others better as a result of your presence and making sure that impact lasts in your absence. Lokti nung kari nüburtem amok merena taka nung ozüng tesashi amer anishitsü meranger, saka karibo pa tilatiba kümer nüburtem ajemalua tejakleni anir aor. Sashi sashia tangar nem asen sübudaktsü lenisüba ajangaji tanishir tajung ka makümer, saka asen sempar aser anemer dang tali renloker. Kodang asenoki ajak den kasa süa lenisütsü meranger, idangji nüburtemi asenok tali akümtsübua sapua akümer. Anungji tangari asen sempet teti menungratsüsa, ajemalua nüburtem tenzüktia rongda, tanü radio anga lir ajak ayongzüker.